Ima, iche, laikhidraba aigi ipuroibabu punsi chupa nungsiba ngamnabagi thaunado aingonda pibiyo. Thoy, Laisnabo ko ngan bagi oina phangjabase akhoi am chawthokchani ni. Nangna khusamna na pumbiba thamoi se penjaine miyang mamangda Hangdang mapogidi ipuroibagi mahut sinba ngamgadaba kanasu leite. Hello! Aiba hello! Nakot pena hello! Adu nang hat pudi aroi. Ai no na lakide. Sambre maran gi matugina hatkibani. Aikhoi charak phangningai leite. Mabu thambiramo. Isha se. Nanau no pasi gi thawai na pena na ba. Nangi ikai khumna ba hengat na ba. Magi nung siraba mongpham du na hingna phummo. Nasaan pa kasi di ka na nathagadawriya. Nasaan pa si ka na nasemdawrige. Hanuraba, hanuba, hanubi ako isibo sundala sagi hayriro. Itay! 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 Putogi mauda ayoy na may tabiho! Min pau min naramdanang butadok lambagi waraw ganu nang naibu waraw ganu ko Nupi tanthokraba matai nangna Nupa leitraba nanaw nupi asibu nayum na thamduna ngak senba matamda laikai na kari sungang na dabo isuru ko